Ó musolman báiyain ól, aññí eddúr zuddó gorí nizor decóre azad gorí dile, añárar maiyafuain fordala bonibo, sakori nogoríbo, duanot nozaibó, zamair naformai nogoríbo. Aziya Bangladecór mazé híjorot gorí baade beçiyainde beçaindor hotá nomaner, endilla beçainde beçiyaindor cóngo nogorér, endilla bicí bicí mamala soródde kiyólla hoi faro né? Serof nizor dec noónor zoriya aññí edde onor maa boinor mazé bicí fosad soler. Eçé kemor mazé aái baade manúic mone zeén mone héen, nizor bouwe zamaire izzot nogorér, zamaiye boure izzot nogorér. Kiyá? Bouwe zodi honó kessú hotá hoiyé fán lagedde óile, "E beçi, toré eddúrot eillam, ar uggúa ham gorír goi, ar uggúa ham gorír goi," en hoi mone zeén ze mone héen gorér. Kintu musolman báiyain ól, maiyafua morotfua ek kisimor dinottú duré zargói de kiyólla hoi faro né? Serof nizor dec notákonor zoriya. Aziya zodi nizor dec tákito, añárar maiyafuain endilla beforda noóito, añárar maiyafuain endilla cúamir naforman noóito. Ó musolman maiyafua, zeçé zaiba zo, Allar hókum falon gorá foribó. Keén? Kemot zailé zo, Malaysia zailé zo, Australia zailé zo, Canada zailé zo, zeçé zaiba zo, Allar hókum mana foribó. Allah Kuranor mazé formadde, tuñí zibá biya goijjó, tuáñttú Allaré mainto mone hoódde óile zamair hédmot gorá foribó. فالصالحات قانتات حافظات للغيب. Nekkar maiyafua haré hoó za, ze maiyafuaye Allar hókum falon gorí, nizor zamair hókum manibo, maiyafua ibáre nekkar maiyafua hoó zaibo. Zamair hókum mana hondilla? Allar hókum mana, Allah ziín foroz goijjé ín adai goré, zamair hotá mane, ibáre hoóde nekkar maiyafua. Ei maiyafua ibáre nekkar maiyafua hoó za, ze maiyafuaye zamai zendilla fedor óibo goi, alem óilok, mastor óilok, zar kualot zibá baitte, ibáre zodi kodor goródde óile íba óilde nekkar maiyafua. Allar foigambor bóle ek zagar mazé zadde eçé uggúa cúndor uggúa zomila maiyafua ar uggúa sisíkka hala morotfua loi gorí boóri. Ó mare, ibá tor ki ót? Hóde ibá óilde añár zamai. Tuáñr zamai ibáre tuñí kodor goró né? Keén kodor goró né mani? Añár zamai ibár zodi eskin hala óileyo, gar bori sairó dhakottú hala óileyo, añár zamair ontoror bútore eén ekkán dami cis asé, ze dami cis yián tamam asman edde zomine faldhat dile, añár zamair bútore dami cis asé de yiáne faldhat dile, yián bari óibo. Añár zamaire óite loi dami cis yiánore aññí bicí kodor gorí, añár zamaire aññí naformani nogorí. Subhánallah. Dami cis yián ki hoibar musolman báiyain ól? لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolima córif añár zamair dilor bútore íba asé, aññí yíanoré dam didi. Allar foigambore formadde, tuáñra duní zon jonnoti, duní zon jonnotot zaiba. Alhamdulillah. Kiyá? Hóde tui maiyafua, e cúndoijja maiyafua óiba de, uggúa hala morotfua loi zibon gorí zettór mazé sobor gorór, sobor gorí thíkana jonnot. Alhamdulillah. Ó morotfua, tui kiyólla jonnotot zabi de hoibar né? Tui endilla uggúa hala morotfua, uggúa nekkar maiyafua biya goijjó de, yíanor zoriya banai Allah pake tuáñra miya bibi duní zonoré Allah pake jonnotot dibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, aziya kemor mazé aiyóre nizor bibiyain de, bout bibiyain asé de, nizor zamair loi ek sáfta, dui sáfta, ek mac, dui mac bisana alok gorí táikke, zamair loi nomater. Ó maiyafua, zamair loi nomati zodi bel uçí óite loi bel dhufe foijjonto Allar hañsé sóida fori táile, Kuran telawot goríle, awabin, ecrak, duhán nomaz foille, Allah pake bóle tuáñr ekkán ebadot kobul nogoríbo. Óne zodi zuddót zai cóhid ói gilói, añáráre saásita hone goríbo? Fuainde hoódde, "Abbu, óne zodi zuddór mazé gilé, óne to hámaka cóhid ói zaibagói, añáráre duniyair mazé hone lalon falon goríbo?" Eén hoi bóle fuainde berai dóri fua baforé uñsi táito, bibiye zaito nodito. Ettór mazé Auf bin Ashja'i zuddór mazé zai nofaitto. Allar foigambóror dorbarot zai hoódde, "Ya Rosulallah, dilor mazé bicí tamanna zuddót zaiyóre kafer ókkol loi mukabela goríbolla. Kintu añár bibiye de, añár fuainde zuddór mazé zaito noder." Yíanor mocwara do. Eén hoiyóre ayat ibá nazil óiye. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ókkol, إن من أزواجكم وأولادكم, hotá yíanor mazé honó cóndo nái, cúba nái. Ze bibiye, ze fuainde tuáñrare zuddót zaito noder, ze maiyafuaye, ze fuain cúainde nomaz foitto zaito noder, bála ham goitto noder, Allah formadde, ín tuáñrar dustó no, ín tuáñrar ducmon. Ítarattú basi táikko. Allah formadde, ze maiyafuar zoriya nizor zamai nomaz noforibó, ze fuaindor zoriya bafma nomaz fori nofaribó, fuain ún bafmar dustó noóibo, ún bafmar ducmon bonibó. Ó musolman bái bondú ókkol, Allah Kurane pak ar uggwá ayator mazé Allah formadde, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم. Ayat ibár cúru óite céc foijjonto anctowan cizor hotá hoiyé, anctowan ciz, tinnán cizottú bare anctowan cizor muhábbot zodi Allar bondattú bicí óiye dé óile, Allah formadde, tuáñra intezar goró, tuáñrare azab diyóre mari felaiyum, tuáñrare azab diyum añí. Azabor intezar goró. Ere bútore nizor fuain, bibiyain, ze honikka nizor bibiyaindólla, fuaindólla bóli Allar hókumore adai gorí nofaribó, fuain ún nizor bafmar ducmon bonibó, ún dustó noóibo. Ete Allah formadde, ó imandar manúic ókkol, kessú bibiyaindor bútore kessú bibiyain, kessú fuain cuain, ín tuáñrar ducmon, saiyó dustó buziba, tarattún basi táikko. Ítarattún basi tákiba. Ze thaimor mazé, ze thaimor mazé namazor thaim óibo, namazor wokto óibo, e thaim yíanor mazé namaz fora foribó. Nizor fuaindólla zodi namaz koza óiye dé óile, nizor fuaindólla namaz noforé dé óile, ek wokto namaz honikka zani fúni torok goríbo, manúic íba kufiri guná goijjé. Íba kufiri guná goijjé. Ei hísabe fuaindór zoriya, bibiyaindór zoriya namaz torok gorédde óile, kufiri guná gorédde óile, ei namazor zoriya Allar hañsé zodi azab búk gora foredde óile, maiyafua íba ki ducmon bonibó náki dustó bonibó? Ducmon bonibó. Yar fore ze thaimor mazé zuddór elan óiye, jihad foroz ói giyé thaim yíanor mazé zodi nizor beçiyaindólla bóli, nizor fuaindólla zuddó goittó nozadde óile, zaito nozadde óile zuddó goríbolla, endilla fuain, endilla bibiyain, endilla báiyain, ín tuáñrar ducmon, saiyó dustó buziba. Ín tuáñrar ducmon. Allar foigambore formadde, jonnot raikké dé bóle Allah Robbul Izzote tolowar sáyar tole. Allar foigambore diyán ciz loiyóre duniyair mazé Islamore félai. Ek lombor mazé age dawot diyé, ahlak loi age dawot diyé. Yar fore ze niki dawot kobul nogoré, ítare tolowar solaiyé dé. Zuddór gucóna diyé yar baade. Diyán ciz loiyóre Allar foigambore sára duniyar kuna bekuna foijjonto, añára foijjonto Islam dormore Allar foigambore mehennot goitté goitté añára foijjonto Islam dormore foóñsaiye. Alhamdulillah, Allar foigambore Islam dormolla ekka ekka mehénnot gorí beci goijjé, bout beci goijjé. Yahá tok ke foigambor sallallahu alaihi wasallame, ó bazi, ek din, dui din foijjonto, tin din foijjonto, sair din foijjonto Allar foigambore ummotor fikir gorí gorí uwaiccá tákito. Ek sáhabi aiyé hoódde, "Ya Rosulallah, feçor mazé hoódde búkke fattór baindí di, soóna, feç uidde dahí." Allar foigambore formadde, "Añár gona sabi né, tui uggúa baindódde búkkor zoriya feçor mazé fattór." Allar foigambore duwá fattór baindé. Subhánallah. Allahu Akbar. Keéngorí mehénnot goijjé soó sai. Endilla mehénnot gorí musolman bái bondú ókkol, Añára foijjonto Islam dórmore foóñsai diyé. Allar foigambore zaibar cót hoódde, ó sáhaba keram ól, añí duniyar mazé ar bicí din no táikkóm. Islamor daitto yián tuáñrare gosái diri, tuáñrattú falon gorá foribó. Islamor daitto yián tuáñrattú falon gorá foribó. Zodi daitto yián falon no gorí, nizor bibillái, nizor fuaindóllai bóli, namazore koza goródde óile, Allar hókum Rosulor torika mutabek no solodde óile, Allah formadde manúic ónore kiyamotor maçor mazé dordonak azab diba. Éndilla fuaindóllai, nizor bibiyaindóllai zodi azab há foredde óile, fuainún bafmar ducmon bonibo, bibiyó ducmon bonibo. Etóllai Allah formadde, ó imandar manúic ól, tuáñrar bibiyaindor bútore kissú bibiyain, tuáñrar fuaindor bútore kissú fuain cóin, iín tuáñrar ducmon. Saiyó dustó buziba. Etóllai Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allar hókum Rosulor torika mutabek soli faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Musolman haré hoó? Allah Kuran pakor mazé musolman haré hoó de yián zanai der. Allah formadde, Bismillahir Rohmanir Rohim. Innamal mu'minuna alladhina, Allah Kuran pakor mazé formadde, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Cóndo sára kamel musolman ó maincóre hoó za, yían or mazé honó cuba nái. Cóndo sára ó maincóre musolman hoó zaibo, ze maincé niki Allah de Allah Rosulor uore iman anibo. Añára har uore, fottóm cúru har uore iman ainní? Allar uore. Ze manúic Allah de Allah Rosulor uore iman aní Allar hókum Rosulor torika mutabek solibo, manúic únore háñti musolman hoó zaibo. Alhamdulillah. Manúic únore ki hoó zaibo? Háñti mumin hoó zaibo. Ibá kene de? Yartabu. Hotá yíanor mazé honó cóndo cuba no goré. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allar rastar mazé zuddó gorá hoó de yíanoré, Allar rastar mazé zodi zuddó goródde óile, hámaka cóhid óibo de yíanoré biccác gorí, nizor male zane zodi Allar rastar mazé zuddó goródde óile, manúic íba háñti musolman. Alhamdulillah. Allah formadde, ulaika humus sadiqun. Manúic ún háñti musolman. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, ó juwan bái bondú ól, aziya añí edde onottú ek kisimor nizor monore cóno gorí sola foredde. Aziya añí edde onottún, ó bazi ekkán 10 kora, ó bazi 5 kora, 15 hora zagar mazé 10-15 zon manúic táa foredde. Kiyólla hoi faróne? Ekmattro añí edde onottún dec nái de yíanor harone. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, añí edde onottú zodi nizor decor mazé zaito mone hoódde óile, añí edde onottú Allar foigambore ze torika dahái diyé, tokor e torika yían ektiyar gorá foribó. Mate ze, ótuk. Ibá zeéttu mate, héttu matibo. Allar foigambore ze torika dahái diyé, torika yían ektiyar gorá foribó. Keén torika? Arekka sósela. Torika yían ki dahái diyé de? Allar foigambore formadde, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alaikum bil jihadi fi sabilillah. Ó añár ummotor maiyafua morotfua, kemor zominor mazé 8 bosór, 9 bosór, 20 bosór, 25 bosór táki faribá, zeton foijjonto Allar foigambore dahái diyé de amol yían no goró, etodin nizor decor mazé zai no faribá. Aññí e doulottú zodi nizor decór mazé zaito mone hoódde óile Allar poigambore formadde, "عليكم بالجهاد في سبيل الله." Aññí e doonottún jihadore hámaka gorón nan zoruri. Aññí e doonottú zodi nizor decór mazé zai, mosóit modorosa, endilla tobligor jomaatore calu goittó mone hoódde óile, aññí e doonottú kafer ókkol loi zuddó gora foribó, hámaka gora foribó, hámaka zuddó gora foribó kafer ókkol loi. Aziya nizor fuaindor muk saiyóre, endilla nizor bibiyaindor muk sai zodi zuddór mazé no zaidde óile, aññí e doone honódin decór háñsalot no faiyum. Ó musolman bái boin, Allar poigambore nizor bibir, nizor fuain suaindor muk no saiyóre Allar ordar zendilla goijjé, endilla zuddór mazé neeli giyé goi. Jongo Bodoror din Rukiya rodiyallahu taala anhattún beci ocúk. Etor mazé Rukiya rodiyallahu taala anha ibá dairek moroze moutor thaimot eddurot fori giyé goi. Etor mazé foijjé, Hozorot Usman Gonire hoódde, "Ó Usman Goni, one añár zer fuar biyar saá sida goríbolla táiyo zogói, one zuddót no zaiyó. One zettót mazé añár zer fuare saá sida goríba, onore ódode zuddór mazé zedin male gonimot faiyóm, íinor fuan bák diyóm. One ódode eçe tákile zuddót giyé fán sóob faiba." Musolman bái bondú ól, etonor mazé Allar poigambore nizor zer fuare nisíyat hoódde, "Ó zi, onore honóttu félai zaito mone hoódde no." Zer fuaye hoódde, "Abbu, aññí no basiyum fán lager, one añáre félai hoçé zor goi de, añár jonaza hone foribó, aññí mori zaiyum fán lager." Allar poigambore formadde, "Ó zi, aññí tui mori gilé yó tái no faijjóm, añáttu zuddót za foribó. One ekzonore basaibólla aññí tákidde óile, ontu añár sáhaba keram ókkol házar házar, cót cót sáhaba keram ókkol mari félaibo, étolla añáttu zuddót zagói forer." En hoi musolman bái bondú ól, Allar poigambore nizor zer fuare eddurot eri, poigambore Allah zeén hókum goijjé, ei Allar hókum mutabek, Allar ordar faiyóre, Allar poigambor zuddór mazé giyé goi. Zuddóttu wafes aiyé diya, Hozorot Rukiya rodiyallahu taala anhare dofon di ekkebare beggún házir ói giyé. Allar poigambore koboror dháke zai hañdi hañdi ziyarot gorer, "Ó añár zer fua Rukiya, ó zi, tore félai honóttun zuddót zaito mone hoiyé de no, añáttu hámaka zuddót zagói forer, añáttu tolla buli beci dil hainde. Ó zi, aññí zettót mazé zuddór mazé giyí goi, Allah tabaraka wa taalaye, Allah Robbul Izzote aññí zuddót zonor zoriya Allah pake tor koboror azab maf gorí dibo." Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú, juwan bái bondú ól, aziya juwani zodi kemar duane duane, rasta gháçat zodi félai didde óile honódin decór háñsalot no faiyóm. Aññí e doonottú zodi nizor juwanir kúci yían zodi goittó mone hoódde óile, nizor decór mazé zai zuddó gora foribó. Zetodin nizor zuddó no gorí nizor decór mazé zai, honódin dec lon no faiyóm. Allar poigambore formadde, "عليكم بالجهاد في سبيل الله." Tuáñrattú Allar rastar mazé zuddó goron nan hámaka zoruri, noóile dec no faiba. Toblig goríleyó, madrasa foraileyó, hefzohána goilleyó, ó bazi, házar házar bosór hefzohána toblig gorí faribó, honódin dec lon no faibo. Toblig gorá ocubida nái, madrasat fora ocubida nái, hefzohána ocubida nái, kintu thaime thaime aññí e doonottún zuddór kelas gorá foribó, aññí e doonottún zuddót za foribó, noóile dec azad no óibo honódin. Ó musolman bái, poigambor sallallahu alaihi wasallam Makkattú Modina hijrot gorí zai, 2 bosór toblig goijjé age, toblig age. Kiyá? Mon zakké duror mazé zuddót zai no fare. Toblig gorí baade manúic beggúnore nomazi banaiyé. Nomazi banai zettót mazé manúic beggún ettefak ettehad boinné. Allar poigambore formadde, ela zuddót gile Allah pake aññí e doonore zitaibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái boin, zuddó goitté elóm lagibo. Elóm sára zuddót gile manúic íba hálak óibo. Zuddór mazé gite elóm lagibo. Elóm sára zuddó nái. Etolla foigambor formadde, "عليكم بالجهاد في سبيل الله." Tuáñrare Allar rastar mazé zai zuddó gorónnan zoruri, hámaka gorá foribó tuáñrattún, musolmanor dóil, noóile dec loon nofaibó. Ó musolman bái boin, gairot hoçé félaiye hodin na, bihaya Mog, benghaya Moge, murattún eile zodi Mog bagi hoddin, murar bagi iíne zodi murattún eile zodi dec kobza goródde óile, añára hodún decóitta añárar maa bafe decór mazé nagi haçe haitté duwa, decór mazé mosóid madrasa bani, madrasar mazé fonná forailam, mosóidor mazé nomaz foijjílam, toblig goijjílam, boro boro morkoz bani, bicíbbare cóbbodare goijjílam. Aññí eddone decóitta boni baade hodún bagiye zodi aññí eddonore neelai dedde óile, ó musolman bái bondú ókkol, aññí eddonottún duniyait tákonottú baró no tákon behétor óibo. Allar foigambore formadde, ze honókiyaye Kuran telawot goríbo, Kuranola bonibo, imandar musolman zedún asé beggún ziyata. Zedún niki Allar uore iman no aní, Allar naformani gorén beggún murda. Ziyataye honódin murdare no dhora. Aññí eddóno zodi ettefak ettehad óiyoré, matár sul óite théngor nok foijjonto foigamboror torika loi, zettór mazé zuddór mazé bairiyum, Allah Robbul Izzote aññí eddónore decóitta banai dibo. Alhamdulillah. Keén? Mulke Camor baccá Jobola. Ite 70,000 fouc loi Hozorot Ubaidat ibnu Jarrah rodiyallahu taala anhu e decór komandar neta. Tañí loi zuddó goríbolla aiyér. Ubadat ibnu Samit rodiyallahu taala anhu, Abu Ubaida ibnu Jarrah, tañí sáhaba keram ókkolore mataiyé, "Ó sáhaba keram ókkol, añára manúic así de 30,000, maiyafuain só, hó házar? 30,000. Kintu tará dhairek kélaola mujahed asé de 70,000. 70,000 beggúne gúra loi, AK-47 loi, añárar loi zuddó goittó aiyér, añára keéngoillé gom óibo? Maiyafuain só neeli gelé gom óibo falla 30,000." Étor mazé bagor Hozorot Khalid ibn Walid rodiyallahu anhu hoódde, "30,000 manúic beggún zodi neeli dile añárattú hom himmot de yián buzá zaibo, 300 manúic loi neeli." Íbaye hoódde, "300 manúic lo." Otóba Hozorot Khalid ibn Walide hoódde, "30 zon loile gom óibo, ekzonor bákor mazé 2,000, 2,000 fore fán." Ki himmot soóya, kitabor mazé asé de. Hozorot Salman Farisi rodiyallahu anhu formadde, "No, 70,000or mazé ekzonor matá gona 1,000 fore de endilla 70 zon manúic lo, ar gún zaa no foribo, añára 70 zone 70,000 kafer ókkol loi mukabela goijjóm." Subhanallah. Keén himmot deikkó na? Allahu Akbar. Eén hoi mocora fas ói giyé goi. Fas ónor baade añththaye cúru goijjé zuddó. Añththaye zuddó cúru gorí ítara to 70 zonor, 70,000 bútore goillé honnúa no far. Lorai goitté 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 bel golom golom óiye. Ek din gura lorai goijjé de hozone? 70 zone. Lorai goitté goitté zettór mazé bel dhufi zargói, saádde bóle kafer ókkolor bútottún 5,000 kafer ókkolore 70 zon mujahede kotol gorí felaiyé. Subhanallah. Kitabor mazé asé. Hó házar? Hozone? 70 zone. Hozorot Khaled ibn Walide formadde, añárar bútottún bana 10 zon cóhid óiye de, aró 50 zon baki asé, 10 zon. Aró 60 zon na? Aró 60 zon asé. Zettór mazé tará 60 zon beggún fañsár dure dure zai tíyai, manúic beci lager. Ó, tará 5,000 kotol zettór ói giyói, tará beggún bóle dáiyore giyé goi. Subhanallah. Etólla Allar poigambore formadde, "عليكم بالجهاد في سبيل الله." Tuáñrattún zuddó gorónnan zoruri. Tuáñra zuddó goró goi. Allah Robbul Izzote zuddór mazé neilile Allah hámaka modot goríbo. Alhamdulillah. E kafer Yohúd Nasara hoóde únore ekzonor mari zodi farat dóile, ar gúnor bóle himmot bañza goi. Aññí eddóno zodi Kemor mazé añára así de dóro 12 lak, ehón 14 lak foijjonto óiye. Intu 7 lak zodi mujahed ba 6 lak kemor bútottún zodi basí loidde óile, aññí e doonottún dec yían Arkanor zomin azad goríte ek sáfta no laibo. Ó musolman bái bondú ól, Allar foigambor formadde, honó endilla manúic óle híjorot gorónor baade, híjorot mani zuddór toiyari gorón. Allar foigambore formadde, tinnán cíz loiyóre manúic lagi dóribo, zuddó no goríbo. Zuddó foros ói baade bout kiyá hoó. Aijjó jehad foros no en hoó, kintu jehad foros ain óiye. Kintu hodin cíz táigiyé de. Iín zodi añára beggúne ettefak óile, iín Allah pake zu gorí dibo hámaka. Toboligi sáñti báine gaththí gólai neli zagói. Tiañ foicá no tákile Allaye hoddin zodi mehénnot gorí ar dhák hottí fare milai di félo de. Silla hári aái zagói fare. Ekine hélar sáte nille de óile Allah Robbul Izzote hámaka mujahedor saman hámaka Allah pake muhaiya gorí dibo. Allah fare de. Toi Allar foigambore formadde, honó manúic zodi híjorot gorí baade tinnán cíz loi mogno óibo, jehadore torok goríbo. Ek lombor mazé Allar foigambore formadde, "Iza tabayatum bil ina." Ettór mazé manúic híjorot gorí baade, híjorotor maana decót toiyari gorón. Decót toiyari no gorí manúic óle ettór mazé besakina, bibinno besakinar mazé lagi zaibo. Sodori bebocát. Wa akhaztum aznabal baqar, goru sodori goru falat. Wa raditum biz zar'i, kéti bari gorat. E tinnán hamor mazé ze honíkka jehadore torok goríyore, e tinnán hamor mazé lagi dóribo. Wa taraktumul jihada, jehadore torok gorí, kintu jehad gorónnan foros óiye, foros no óileyo jehador hámaka aññí e doonottún toiyari gorá foribo. Jehador toiyari no gorí besakinar, sonna sodori, goru sodori, kéti barit, fan sodori, endilla suwari sodorit, bibinno sodorir mazé lagi dóribo, jehadore torok gorí. Allar foigambore formadde, "Sallatallahu alaikumuz zulla." Endilla muhajirunor uore dec hárai baade zodi tinnán cízor uore bibinno sodorit lagi dórodde óile Allah pake tarár uore beizzotire mosollot goríbo. Beizzoti mosollot goríbo. Jehadore torok goródde óile etolla beizzoti mosollot no fán, aññí e doonottún Allar foigambore formadde zuddó gorónnan zoruri, hámaka zuddó gorá foribo. Aññí e doono zodi eklasor sáte zuddór mazé nilli de óile, zuddór mazé zedin modot lage ín beggín Allah pake muhaiya gorí dibo. Allar foigambore formadde ze honó manúic zuddór mazé bana ekin eklasor sáte hái maribo. Íbar théngor mazé zodi balu baijjé de óile, zutar mazé balu baijjé de óile, Allar foigambore formadde manúic íballá jahannamor onore Allah pake háram gorí dibo. Bout mujahidin báiyainde sual gorí de, hodún maincé hoó de bóle, Allar rastar mazé zai zodi zuddó gorí, éçe mara hádde óile cóhid no óibo, en honó giya nái. Ze honó manúic Allar rastar mazé eklasor sáte neille de óile, kafer ókkol loi mukabala gorók no gorók, afe hoóri mari félaiyé, guraye uñri mari félaiyé, otóba bibinno zagar mazé fanit dhufi mori giyé goi, manúic íba cóhide hakiki óibo. Subhánallah. Ó musolman bái bondú, Allar rastar mazé neille mottor kafer ókkol loi mukabala goille gorók, no goille no gorók, manúic íba cóhid óibo, eklas fitot de óile. Zodi maincóre daháibar niyote baádur hoibálla, endilla polomal hoibálla, honóikka zuddót zaibo, manúic íba cóhid no óibo, íba moijjé de íba. Eklasor sáte zuddó gorók no gorók, kafer ókkole sem mari moijjé de óile, dola mari moijjé de óile, mesal ekkán ticu mari moijjé de óile, muúmikká otóba no mare, duróttu te thíki diyé, manúic íbar eklas fidde faille tarálloi hámaka zuddó goríbo. Endilla eklas loi zodi mara giyé de óile, manúic íba cóhide hakiki óibo. Alhamdulillah. Etolla foigambore formadde, "Alaikum bil jihadi fi sabilillah." Tuáñrattún dec faitó mone hoódde óile hámaka zuddó gorá foribó. Ó musolman bái bondú ól, aññí edde one foijjonto Islam dormo foóñsibálla sáhaba keram ókkole e nizor zanoré faní hóssa gorá fán goijjé. Allah zodi ekine ekhelar sáte zuddór mazé neeledde óile, honó manúic zodi nizor mal sompotire bad diyóre, gór bari bad di, Allar rastar mazé elaye kalimatullar niyote zettór mazé zuddót zaibó, manúic íbare óile gazi banaibó, noóile hákiki cóhid banaibó. Alhamdulillah, Wahab bin Kabus rodiyallahu taala anhu Modinar gúnsir mazé bóle sool sorar. Sool sorar ar íba fottí din bóle Allar poigamborore saitó zaitó, Modinar mazé báifotor golar mazé giya gorí di, áñsuli diyóre Allar poigamborore saitó giyé. Saitó zonor baade Modinar góli hoódde Allar poigambor hoçé? Hóde poigambor zuddót giyé goi. Eén zettór mazé hoiyé, eddurot Wahab bin Kabus hoódde, "Ó Allah, Allar poigambor zuddót giyé buli hoór." Maik matar hotá no añáre kessú. Allar poigambor zuddót giyé buli hoór. Aññí zodi eddurot sool soraitó zaidde óile, ki soraitó? Allar poigamborore zodi honó kafer ókkole tir maruk, otoba guli maredde óile, eddurot poigambor zodi cóhid ói gilói, aidde ailla kiyamotor maçor mazé Allah pake añáttu sual goredde óile, Allar hañsé ki juab diyum? Hóde aññí arekka loi zaiyum. Eén hoói poigambor sallallahu alaihi wasallame hoçé zuddó goittó giyé dé uwá, dhairek zuddór moidanot giyé goi. Eddurot zai Wahab bin Kabuse zettót deikké Allar poigamborottú ekkán tolowar asé. Poigambore formadde, e tolowargán loiyóre ya, honókiya zodi kafer únore yíantu lari faredde óile, duñrai di faredde óile, aññí poigambore aidde ailla kiyamotor maçor mazé aññí wada gorídde, manúic íbare jonnotot niyum. Alhamdulillah, aññí wada goillám íbare jonnotot niyum diyar. Wahab bin Kabus ókkole tolowar loi, ítarallá ekzone. Zuddó goitté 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 tará beggúnore ekebare zaga yíanottún duñrai diyé. Subhánallah. Hozone? Ekzone. Amottú aiccé bóli. Añárar foóiror mazé uwá Bormat fena hodin accíl de sinó na? Fena no sinó? Ekké théla maille amattá no aiyé, mumikká. Yá yó fena théille fán bóle, itará hoddúr duñra dir amattá agi, hóde asé na. Yá yó bóle Allar poigambore formadde, honókiya kafer ókkolore yíantu lari faijjé dé óile, aidde ailla kiyamotor maçor mazé manúic íbare aññí nize baade jonnotor mazé loi zaiyum. Alhamdulillah. Ódede Wahab bin Kabus zai lari di. Eke eke tinbar goijjé. Tinbar gorí baade musolman bái bondú ól, tarár loi mukabela goitté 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 ekzon Wahab bin Kabuse edún kafer ókkolor soingo ún beggúnore zuddór moidanottún dafai felaiyé. Subhánallah. Ó musolmanor juwan ól, aññí edde one zodi endilla ettefak ettehad ói baade, aññí edde one zodi Arkanor zominor Allar ducmon, nobir ducmon, musolmanor ducmon, zedúne kafer ókkole, ze kafer ókkole musolman nijjaton gorer, aññí edde one zodi ettefak ettehad ói zodi zuddór moidanor mazé zai zodi kafer ókkol loi mukabela gorí dóile, honódin tará ziti no faribó. Allah pak añára zitaibó. Endilla musolman bái bondú ól, Arkanor zominor mazé zaiyóre Allar ducmon, nobir ducmon, musolmanor ducmonore endilla nizor saman nize toiyar goríyore Arkanor zominor mazé zai Allar ducmonore decóttu bair gorí dibálla honnúa honnúa toiyar asó sai? Allah pak añára beggúnore kobul gorí, beggún hoó amin. Ó musolmanor juwan ól, aññí edde one zodi 1000 bosór zodi kemor mazé zibon gorí dóileyó, zetodin zuddót toiyari no gorí, añárar mujahed ókkole, ó bazi, Arkanor zominor mazé keéngorí mehénnot gorer aziya, Sairgúa bái, sairó báiye ettefak gorí mehénnot goródde, Arkanor zominor mazé kolmar zandar bulonda goríbolla, mosóit madrasa bañdí faribólla, endilla mehénnot gorédde tarár fúañti sáñt didde óile, aññí eddonottún dec yían azad goitté ek mac nolaibó, háftar bútore Allah Robbul Izzote dec yían añárar hátot aní dibó. Alhamdulillah, Allah fare né? Allah poigambore formadde, "عليكم بالجهاد في سبيل الله." Tuáñra Allar rastar mazé zuddó gorónnan tuáñrallá zoruri. Kiyólla? فإن, Allar poigambore formadde, e zuddó hoóde yían jonnotor dorwazar bútore ekkán dorwaza, yáni ze honókiya zuddór moidanor mazé cóhid óibo, manúic íba cúza jonnotot zaibó. فإنه باب من أبواب الجنة. Allar poigambore formadde, zuddó hoóde yían, jihad hoóde yían, jonnotor dorwazar bútore ekkán dorwaza, ze honókiya zuddór moidanor mazé cóhid óibo, manúic íba cúza jonnotot zaibó. Alhamdulillah, jonnotor mazé anctúan dorwaza asé, ekkán babus sola, babul jihad, babus siyam, endilla dorwaza asé, anctúan dorwazar nam asé. Ére ekkán jihador hoiyóre leká asé dorwaza. Allar poigambore formadde, "يذهب الله الهم والغم." Ze honókiya zuddó goríbo, nizor zuddó gorí nizor decóre azad goríbo, manúicottún honó sinta perecani tarattún notáibo. Zuddó goríle perecan ó zaibó, endilla sinta bófani beggín zaibó. Allah Robbul Izzote sinta tension beggín loi zaibó, subhánallah. Keén? Sinta ká zaito? Óne zodi zuddó gorí zodi nizor decóre azad goródde óile, ónor musolmanor fuainde gáñthi bañdí, ostro loi zodi rasta rasta berai faredde óile, ostro loi gari loi zodi zai faredde óile, zendilla Bangladecór zominot, Afganistanor mazé, bibinno musolman decór mazé zendilla gari gura loi ostro loi soler, endilla gorí Arkanor zominor mazé aññí eddono zodi soli faridde óile, aññí eddonottú honó sinta fikir notáibo, yíanore hoóde azadi. Azadi zodi faito mone hoódde óile, aññí eddonottún Allar rastar mazé zuddó gorá foribó. Allar rastar mazé zuddó gorá foribó. Poigambore formadde, "وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم." Tuáñra zuddó goró Allar rastar mazé nizor male de zane, في سبيل الله, Allar rastar mazé, أولئك هم الصادقون. Manúic ún háñthi musolman. Yáre zuddó gorédde zedún mujahidin ókkol asé, taráre bout kiyé gali gulor goittó sá. Háde ki gorédde? E musolmanor juwan ól, zedún manúic óle mujahidin ókkolore gali gulor goríbo haram. Mujahed ókkolore no, honó musolmanor dani galali gorónnan haram. Musolmanore galali gorí nofare, nofare, nofare. Mujahidinore galali honíka goríbo, manúic íballá Allah naraz óibo. Étolla aññí eddonottún nizor decóre azad goittó mone hoódde óile, hámaka Allar poigambore dahá diyé de torika yían ektiyar gorá foribó. Yían zodi zuddór moidanor mazé kamiyab óite age arekkán amol asé, yían ki hoi faro né? Allah formadde, "ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير." Ó imandar manúic ól, tuáñrar bútore eén uggúa jomaat bani táko, zibáye bálair hókum, buraittú ruká gorát táke, zibá honnúa hoi faro né? Tobligi jomaat, madrasar ustad ól, ó bazi, diyan cis bóle duniyair mazé no táito, manúic beggún kafer boni zaito, murtad ói zaito, musolmanor dani. Ek lombor madrasa zodi no táito, manúic óle Kuran hádisor hotá no fúnito, hontú fúnito? Kuran hádisor hotá zodi fúna no táito, manúic imanore bek di felaito. Dui lombor mazé tobligi jomaat, tobligi jomaate mehénnot gorónor zoriya benomazi manúic nomazi boner. Age no buzóde manúic zettót mazé tin cilla sair mac kaçer, Allar hañsé át tuli dua mage de, "Ó Allah, eto bosór kene añára edduror mazé rasta kene haçai felailam. Ó Allah, yar age zedin guná goijjí ekká maf gorí de." En hoi hoi tobligi jomaator sáñti báinde Allar hañsé hañdi hañdi dua mager. Ó musolmanor juwan ól, Earfón hanot di di, dhoóñr dhoóñr bidiyó mobáil sai sai, iman, nizor iman no bonibó. Bidiyó mobáil sai sai sokka kelai kelai, ó bazi, honódin nizor decór mazé zai no faribá. Añí eddonottú zodi sóhi mujahed bointo mone hoódde óile, añí eddonottú age tobligor mazé zai iman bana foribó. Iman banodde óile toi mujahed boni faribá. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Eén uggwá jomaat bani táko, ze jomaattuye bura ham goródde ín ruki, bála hamottor rasta dahá, eén uggwá jomaat bani táko. Toi endilla balair hukum buraittú ruka goródde jomaat ibá keén óibo? Allah formadde, وأولئك هم المفلحون. Dui maána eçé. Muflihúnor maána, ek lombor mazé tofsiror mazé formadde, endilla jomaat bani táki, balair hukum buraittú ruka goríbo, nizó ruki tákibo, arek báire rukibálla cesta goríbo. Manúic ibá duniyait de ahérator mazé kamiyab óibo. Alhamdulillah, duniyait kamiyab, ahérator mazé kamiyab. Étolla musolman báiyain ól, añí eddonottún Arkanor zominor mazé zaito mone hoódde óile, agottún nizor iman bana foribó. Iman góror mazé boi tákile, duanor siñçot boi táile, bazaror duanor mazé boi táile, honódin iman no bonibó. Iman zodi banaito mone hoódde óile, añí eddonottún nizor góroré torok gorí Allar rastar mazé nela foribó. Ó musolman bái bondú ól, Pirangun hoikkán zaga, iín bicí behanam, tobligor sombonde lekédde. Zaga yíanor mazé 200 femili bóle manúic asé, tobligor fozilot soóya. Yá bade zuddú zaimba matta. Tobligor fozilot hondilla soóya, toblig jomaat zodi no táito, ó Allah, añárattú bicí kodor gar óibo tarare. Pirangun hoikkán zaga, ei zaga yíanor mazé, mahállabací yíanor mazé bóle 200 femili manúic ekebare iman bek di murtad ói giyé, subhánallah. Nauzubillah min zalik. Allahu akbar. Uggwá bóle pedol jomaat, áñçi giyé dé jomaat, bosór sillara neille, toi morkozottún, Nezamuddin morkozottún hóbor faiyé dé, Pirangun hoikkán zaga, Indiyattú bóle boóut hoddúr dure. Hóde zaga yíanor mazé tuáñrare ruk dilam, tuáñrattú hóde eçé hámaka manúic únoré toblig gorá foribó. E musolman né kafer ói giyé goi tará, murtad ói giyé goi. Añára yá, eçé bolloke bolloke, añára tobligi jomaat félai eçé boóut kiyé guccé hoó, aiccé wá, zalaibólla wá, boóut kiyé hoó, zalaite aiccé dé no bazi ól, kúci óiba dé. Dhairek zettór mazé ruk félaiyé musolman báiyain ól, jomaat boni bálair hókum buraittú ruká goillé keén laf soóya giyé zai, saádde manúic beggún odin. Tadare tadare hóbor saádde uggúa maiyafua loi, uggúa morotfua loi bóle musolmani dórmor mazé thíki asé. Subhánallah. Morotfua, uggúa morotfua, uggúa maiyafua. Maiyafua zibá asé íbar zamai morotfua. Bítore bítore Allaré mata, Ferune hátor mazé dilla bibi Asiya ye Allaré dhaikkíl endilla. Maiyafuar nam óilde Laila Begom. Ki nam? Kitabot lekédde. E Lailar bóle keén keén gorí Amir sáfe nombor loiyé, soóya, hoctho bicí gorá foré. Nombor loi kól gorí hoódde, maiyafua, Islam dórmor mazé gaire muhúromot maiyafua loi matonnán háram. Kintu añárattún bola zuri mata forer, e decór mazé musolman, ei tuáñrar farar mazé musolman, zedún niki musolman murtad ói giyé goi, únoré dawot dibálla tuáñr loi añáttu mata forer. Hóde ki? Hóde onekká añárar íyot aiyó. Añára hóde bicí duróttu onorár decót meheman aiccé, añáre dhaiyó. Zamai só aiccé. Aiyóre dekkí mottót bóle zamai beéñt gorí hañdi uiththé. Ó ma, Amir sábe fusár gorédde, ó morotfua, onekká hañdor? Hóde onoráre dekí bicí hañdani aiccé de kiyólla hoór na. Añárar dec yíanor mazé, fara yíanor mazé zedún manúic asé, beggún endilla tin hillar sáñti accíla. Zettór mazé gan bazana, omuk somuk gunar ham bicí ói giyé goi, manúic beggún iman bek di félaiyé. Nauzubillah min zalik. Onorá dekí kúci laiggé dé, onorár fúañti mili manúic ún beggúnoré toblig goijjúm dé. Eén hoói bóle elan goitté goitté 17 zon manúic mojlisor mazé ainné. Eçé jomator mazé neeli eggúa húsusi gósto za. Zaiyóre imam sáfore, dhoóñr dhoóñr manúic ókkole mataiyé, añára onorár maállar mazé eggúa jomaat aiccí, añáráre ekká saitté zaiyó. Mazi ókkolore dawot di. 17 zon manúic rettór mazé mataiyé, eçé eggúa doktor, doktor foijjonto eggúa dhaktor asé. Íbar nam óilde Ahmod. Íbaye bóle cúndor gorí íbare rettór mazé boyan diyé, húzure, asir mazé Allar hókume manúic íbattú bóle Islamor nur ebáfe goillé dé, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Maacáf age musúlman óigiyoi. Subhánallah. Maacáfore hoódde, "Ó maacáf, tuñí ekká boyan goró." Maacáfore zettór mazé boyan gorá diyé, añárar eçé áñti di áñti dóre dé, mane cíyari kúra di cíyari kúra dóra foré. Maacáfore boyan gorá diyé, mottor 17 zon manúic beggún musúlman óigiyoi goi. Alhamdulillah, yá eggúa ful jomaat óiye. Óre 17 zon, yá 17 zon, uggúa jomaat bani, 200 femlir góre góre, duare duare zai, toblig gorá cúru. Toblig goitté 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 ek háftar bútore 200 femli beggún musúlman óigiyoi goi. Alhamdulillah. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Tuáñrar bútore musúlman óile eén uggúa jomaat bani táa foribó, ze jomaattuwe balair hókum buraittú ruká gorát táke, endilla uggúa jomaat bani táko. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ze jomaattuwe balair hókum buraittú ruká goríbo, e jomaator zoriya banai benomazi manúic nomazi bonibó. Zuddór mazé zaibálla zetaráttu arzú nolager, tamanna no accíl. Allar rastar mazé mehénnot goillé mottor zuddót zaibálla taráttun arzú óibo, zuddót zaito tarár ar hoó no foribó. Étolla musúlman bái bondú ókkol, aññí eddonottú zodi zuddór moidanor mazé kamiyab óitou mone hoó dóile, agottún aññí eddonor iman bana foribó. Iman loi zettór mazé zuddór mazé zaiyum, Allah pake aññí eddonore kamiyab goríbo. وأولئك هم المفلحون. Manúic ún duniyait ó kamiyab óibo, ahérator mazé ó kamiyab óibo. Alhamdulillah. Allar Rosul uggúa hádisor mazé cóna hái hoódde, Poigambore formadde, والذي نفسي بيده. Aññí ó zator kosóm háiyore hoóir, ze zator kobzaye kudurotor hátor bútore añáro foran, sára duniyar tamam kainator foran asé, e zator kosóm hái hoóidde, لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر. Ze zomanar mazé balair hókum buraittú ruká gorá no tákibo, Allar poigambore formadde, tuáñrallai zoruri de hámaka balair hókum buraittú ruká goró. Manúic rastattú lami giyé dé maincóre din rastat tulí do. Guná gorédde maincóre tuáñra hédayot torof dawot do. Allar poigambore formadde, أو ليوشكن الله. Allar poigambore formadde, zodi eén dawot zodi no do dóile, eddúrot obohéla gorí táikko, zar mara ze moribó morok goi, añáráre kiyé faiyé? Allar poigambore formadde, أو ليوشكن الله عذابا من عنده. Allar poigambore formadde, endilla zodi no goró dóile, balair hókum buraittú ruká no goró dóile, Allar poigambore formadde, tarár uore Allah pake hámaka azab nazel goríbo. Allar fokkóttu azab nazel óibo. ثم لتدعونه ولا يستجاب لكم. Ektór mazé zodi Allah naras ói gile, azab zodi nazel ót dóile, mosóit furai furai manúic ókkole dua goillé yó Allah pake dua kobul no goríbo. Azab di dholi félaibo ekebare. Étolla Allah formadde, tuáñrar bútore eén uggúa jomaat bani táko, ze jomaattuwe balair hókum buraittú ruká goré. Jomaat íba zodi endilla dawot dedde óile, manúic duniyait de ahérator mazé kamiyab óibo. Allar poigambor formadde, يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحون. Fottóm cúrur mazé Mokkar mazé dawot dide, ó manúic ókkol, tuáñra la ilaha illallah hoó, kamiyab óiba. La ilaha illallah hoói kamiyab óiba, thík asé. Kintu la ilaha illallah mazé aró bicí mana asé. Ze manúic Allar uore iman aníbo, manúic íbattún Allar hókum, Rosúlor torika mutabek sola foribó. Allar foigamboror torika ki? Balair hókum, buraittú ruka gorá, yían Allar foigamboror torika. Jehád hoóde yíano Allar foigamboror torika. Keén? Nomás zeén foroz, ruza zeén foroz, hój zeén foroz, jehád gorón nano foroz. Jehád gorón foroz kafer ókkol loi. Allar foigambor jonab Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam dua goríyore dec ekebare azad gorí félaittú. Sáhaba keram Allar foigambor zettór mazé Taifor moidanor mazé luhúlan gorí félaiye, dui faáror fírista aiccé, "Ya Rosulallah, zubannan lari do bana. Añára dui faát engori aiyí ekebare itará Taifbacír engori dhouli di ficí félaiyum de." Allar foigambore formadde, "Ó fírista ól, iín añár kutai, aññí buzái nozaní de étellai. Añáttun buzá gol diyé de étellai añáttun nijjaton há foijjé de. Aññí boddua nogoijjóm." Foigambore boddua nogoré. Allar foigambore formadde, "Añár buzá gol diyé de étella. Allaye yían añáre emtehan goijjé de, rokto mubarek zuta foijjonto foóñiccé de uá. Añár buzá gol diyé de étella, óito fare tarár nosolottún uggúa óile musolman óit fare." Eén hoói foigambore boddua nogoré. Allar foigambore tarállai bála dua goijjé. Ó musolman bái bondú ól, edin hoctho mehénnot goijjé de kiyólla hoi faro né? Aññí edde foijjonto Islam dormo foóñsibállai, endilla Kuran fori faribállai, lokkó lokkó sáhaba keram ókkole nizor zanoré faní hósra goré fán goijjé. Allahu akbar. Sáhaba keram ókkole zuddór hotá hoilé nizor beçiyain, nizor fuaincót forái félaitó. Héddurot. Allah, Allah. Keén keén gura gura fuaindór dóri zuddór elan goríle toiyar ói zaitó tará. Hozorot Abu Rafe, zettór mazé Uhudor elan goijjé, jongo Bodoror, "Ya Rosulullah, añára de, añára niya foribó." Hoóde, "Tui gura fua boi ták." Jongo Uhudor zettór mazé elan óiye, éttor mazé foigambore hoódde, "Aññí 15 bosóri, añáre zuddór ezazot diya foribó." Eén hoiyóre zuddór ezazot di félaiye, hoódde, "Tui yó zai faribi." Hozorot Sumra rodiyallahu anhu formadde, hoódde, "Añáre yó diya foribó." Aññí tóile hoódde, "Endilla foóñijja ya." "Hé, tui uggúa gura mikká manúic, zai no faribi." Éttor mazé Sumra rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rosulallah, Rafere zodi zuddót zai dibállai ezazot dódde óile añáre yó diya foribó." Eén hoóir maa baf morilé zendilla hañdé endilla hañder bóli óiba. Noóile, "Ya Rosulallah, Abu Rafere añár loi boli dóitto hoó, ibáre zodi aññí félai faridde óile añáre ezazot diya foribó." Foigambore hoódde, "Itar bútore bicí zuddór muhábbot na, boli dór sai, dóijje mottor félai diyé Abu Rafere." Hoódde, "Za, tui yó za." Eén hoói foigambor sallallahu alaihi wasallame dunú zonore ezazot diyé. Zeéne bóle kafer ókkol loi ebáfe zuddó gorédde, Abu Rafe hoódde, "Aññí zuddór mazé zaidde, ó Allah, añáre amattá góror mazé zinda no anis. Allar foigamboror ducmon edde Allar ducmonor mukabalar mazé aññí ebáfe zuddó goríyum, zeén zuddó goríyum, hoilla goijjúm hoi faro né, ó Allah, tarár loi mukabala goitté goitté añáre ekkál tuáñr rastar mazé ekká cóhid goris." Eén hoói Allar hañsé dua maiggé. Alhamdulillah. Zuddór moidanor mazé cóhid óibolla uggúa gura fua, 15 bosóijja fuaye Allar hañsé dua maiggé dé. Abu Rafe rodiyallahu taala toluwargán loi kafer ókkolor fúañr mazé zai zuddó goitté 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 gorér, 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 asir mazé bóle tir uggúa aiccé, uzu uzu sínar mazé fori bútore goillé goi ekebare. Ei tir ibáre tontonani etai no fari, zuddór moidanor mazé fori giyé dé thaimot, zuddór moidanor mazé cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Honó manúic zodi zuddór moidanor mazé tir háiyore rokto foribó, cóhidottún fottóm roktor meçit foribár cáñte cáñte Allar foigambore formadde ibár sára zibonor guná maf gorí dibó. Alhamdulillah. Maf gorí dibó de hone hoór, Allar foigambore formadde ibáre jonnot ziyán dibó, Allah bóle yíanttú tái jonnot uánot diyum dé, eén hoói dahá dibó. Alhamdulillah. Dui lombor mazé zai Allah bóle cóhidor kobor azab maf gorí dibó. Tin lombor mazé kiyamotor mazé ibáre azab no goríbo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé musolman bái bondú ókkol, ibáre eén uggwá tas foraibó. Tirmizi Córif mazé lamba hádis, sóuwan buzái. Eén uggwá tas foraibó, ze héth foraibó de, zibár dam duniyar zedin císare beggín besiléyo, íbar ekkán héçor cámainna nok borabor cízor fuainna no óibo. Alhamdulillah. Eén uggwá uniform foraibó íbare jonnotor. Sair lombor mazé zaiyóre cóhid óiye de Allar rastar mazé íbare bóle Allah Robbul Izzote goni goni 70 duwa bou dibo. Alhamdulillah. Bou 70 gua fut dibo de. Horin hondilla óibo? Ere duñr de endilla noya, sáti sára duñr duñr nonne. 70 zura hoor finíleyo bóle, engori sailé 70 zurar bútottu suk dhúki zai nolar fañs dehá zaibo, subhánallah. Endilla hooror zodi ek fúça sép felailé bana, duniyair mazé zedin nuna fanir doriya asé, biyaggín modúttu bare miçi ói zaibo, subhánallah. Zodi hoore, hoor ókkole ze gamsá matát dibo, nibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái boin, ze ar uggwá manúic jonnotot zaibo, poigambor fati, zar zubanottú bóle honó maincé hoctó no faibo, manúic íbayó Allar poigambor fati jonnotot zaibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái boin, aziya ei zuban yían loi hodún maincóre hoctó dir. Allar poigambore formadde tin kisimor bútore ek lombor mazé poigambor, Allar zedún poigambor asé beggúnore Allah pake ummotollai cúfaric goríbollai pawar dibo. Eçé aññí zodi sunnot torika mutabek soli dóile Allah cúfaric goríbo de, noóile goittó no. Ó bazi, íballa kissú thiañ bái de na, zone hoódde, hé? Nohóc, nohóc, manúic no bazi. Thiañ no, ek kili fanor kili uddá no diyóm de. Kiyá íte añár dil no raké de. Er uggwá no hoó, ek báiye arek báiye, poigambore hoibó de kiyamotor maçor mazé íba añár ummot no. Ze maincé nomaz no foribó, sunnot mutabek no solibó, maincóre hoctó dibó, poigambore formadde íbar loi añár loi honó eganat taalluk no táibo. Yar fore zai poigambore formadde, "Summal ulama." Allar poigambor loi bazaiyóre ulamar nam dóijje. Kiyamotor maçor mazé ó bazi, honó sáya no táibo, fuainde bafore sinno no dibo, bibiye zamaire sinno no dibo. En thaimor mazé ulamare ejazot dibo de, ó alem, tui fólana bollokor mazé imamoti tákkili de, hodún maincé tuáñre somman goijjé, nize no háiyore no tuáñre meheman dawot diyé de, tuáñttu zare zare mone hoó tuáñr mahallar bútottún íbare cúfaric gorí tuñí jonnotor mazé loi zai faribá. Alhamdulillah, en hoi ejazot dibo alemore. Ze alemore ehónor zomanar mazé dam no de bout zagat. Añára inka no kusó, inka no kusó. En hoi ulamare añára de manúic, ze honikka alemore nakodori goríbo, íbar 14 gucír nosolor mazé uggwá sóhi alem no uçíbo. Uçíle íba duniyadar óibo de. Tin lombor mazé summa shuhada, cóhidore Allah pake pawar dibo. Ó musolmanor juwanor kánor zominor bái bondú ól, ken dam soya? Cóhidore hoibo de, ó cóhid, tui ekka jonnotor mazé zagói. Hóde aññí zaitam no, jonnotor gere tiyai táibo, ó Allah, aññí jonnotor mazé no zaiyum. Hóde kiyólla? Zetón foijjonto añár bafore, añár maare, añár bor báiyoré, añár sasaré, añár nanaré, añár naniré, dadaré, dadairé, zetón foijjonto jonnotor mazé loi zai no fari, etón foijjonto jonnotot no zaiyum. Ó Allah, cóhid ói faijjé de kiyólla hoi faro né? Aññí zuddor mazé zaibar cót añár maye nise así loiyóre gaththí bussa bañdí dir, añár sasaye garir mazé tulí diyé, añár boro báiye thenna foijjonto foóñsai diyé. En gorí gorí Allar hañsé sual goríbo cóhide. Allar hañsé sual goríbo. Allah hoibó de, ó cóhid, toré ejazot dilam de, 70 zon manúic tuáñr egena guccír bútottún jahannam wajib ói giyé de endilla ówa, 70 zon maincóre aziya cúfaric gorí uggwá cóhide jonnotor mazé ni faribó. Alhamdulillah. Ei hísafe Allar rastar mazé zedún manúic zuddó goríbo, cóhid óibo, nizor loi laf óibo, egena guccír zedún asé uá, únor loi laf óibo, 70 zon manúic jonnotot zaite honó baza no óibo. Alhamdulillah, fañs kisimor cóhid asé. Hádis córifot Buhári Muslim dunúwat asé. Ek lombor honókiya feçor biyaram loi morigiyói, feç fúli. Ibáre cóhide hákiki hoó zaibou, cóhid hoó zaibou. Dui lombor mazé ze manúic dhaariya biyaram loi, korona vairas loi mara giyé, ibáye cóhid hoó zaibou. Tin lombor mazé ze manúic fanit dhufi mori giyé goi, manúic ibáre cóhid hoó zaibou. Sair lombor mazé añára góror tole boiccí dóroya, yián kuthá, kuthá yián guñça fori beggún mori giyé goi, un beggún cóhid óibo. Subhánallah. Kuthá fori moille, gór báñgi foille. Fañs lombor mazé zai, ze manúic Allar rastar mazé zaiyóre zuddó gorí Allar rastar mazé cóhid óibo, ibáre hákiki cóhid hoó zaibou. Alhamdulillah. Éçe bútore matta fañs kisimor bútore ek lombor baijjá matta. Éçe bútore ze manúic nizor tolowar, jane male Allar rastar mazé zaiyóre zuddó goríbo, manúic ibáre hákiki cóhid hoó zaibou. Alhamdulillah, ibáre 72 gua bibi dibo, 70 zon maincóre cúfaric gorí jonnotot loi zaibolla ejazot dibo. Alhamdulillah, un amatta cóhidor hákikir hañsá-hañsí zaibou, kintu ibár eddúr tobkar mazé no zaibou. Ibár tobka beci kiyá, rokto diyé de étolla buli Allar rastar mazé. Étolla poigambore formadde, "عليكم بالجهاد في سبيل الله." Allar rastar mazé zuddó goró, Allar rastar mazé jihad goró, jihad gorónnan tuáñrallai zoruri, musolman báiyain ól. Ó musolman bái bondú ól, Arkanor zominor mazé añárar maa boinain ókkolóre fañssán, sóuwan, sattán zoli di girar bútore rakkílan de maiyafua, alemor maiyafua ók, mastoror maiyafua ók, amir sáfor maiyafua ók, sairó dhákottún zoli accíl né, góror sairó dhákottún añárar maa boinain ókkolóre honíkka no deké, deikké né? Honíkka no deké. Nizor decór mazé tákile forda sóli fare, namás fori fare, mone ze, one 10 kelas fas óiyo, onottú yó fañs kelas, só kelas foijjé de endilla fuaindór fuañti, onottú thíccar boniyóre mastor boni, onottún fonná fora foribó, onor honó dam no táibo. Bout zagar mazé eén eén muhaddisin keram ól asé de, edduror mazé age forail de Bormar mazé Buhári, Muslim, Abu Daud, endilla endilla muhaddis sáf ókkolóttu aijja góror mazé boi tái faijjé, boi tái faijjé, kiyólla hoi faro né? Cerom, nizor dec nái de étolla. Ó musolman báiyain ól, añí edde onor arzure fura gorí faijjóm, zettór mazé nizor decóre azad gorí fariyóm. Ó juwan ól, añí edde one zodi zibon bór kemor mazé tákile, añárar dec yián honíkka loi no dibo. Ó bazi, Amerika, Ostréliya, Keneda zaibolla maincé nam der, kintu jihador moidde Arkanor zominor mazé nizor decóre azad goríbolla, honókiya zuddó goríbolla nam no der. Zeçé zaiba zo, Allar ehátar bútottún, Allar gírar bútottún honíkka hári no faribó. Ó musolmanor juwan ól, Allar poigambor Mokkattú Modina híjorot gorí zai, Modinattú ar mikká no zagói, 8 bosóror bútore nizor nái hára dec Mokkar zominore azad goijjé. Añí edde onottú yó ehón zodi nizor Bangladecót híjorot gorí bade bibinno zagar mazé zairgói de óile, musolman ól, Allah beci naraz óibo. Añí edde onottún decót za no foribó. Añí edde onottú decót zaito mone hoódde óile zuddót toiyari gorá foribó, zuddór mazé nela foribó. Ó musolman báiyain ól, añí edde one zodi zuddó gorí nizor decóre azad gorí de óile, añárar maiyafuain fordala bonibo, sakori no goríbo, duanot no zaibo, zamair naformai no goríbo. Aziya Bangladecór mazé híjorot gorí bade beçiyainde beçaindor hotá no maner, endilla beçainde beçiyaindor songo no gorer, endilla beci beci mamela soledde kiyólla hoi faro né? Cerom, nizor dec no onor zoriya añí edde onor maa boinor mazé beci fasad soler. Eçé kemor mazé ai bade manúic mone zeén mone héen, nizor bouwe zamaire izzot no gorer, zamaiye boure izzot no gorer. Kiyá? Bouwe zodi honó kessú hotá hoiyé fán lagedde óile, "E beçi, toré eddurot eillam, ar uggúa ham gorir goi, ar uggúa ham gorir goi," eén hoi mone zeén ze mone héen gorer. Kintu musolman báiyain ól, maiyafua morotfua ek kisimor dinottú dure zargói de kiyólla hoi faro né? Cerom, nizor dec no tákonor zoriya. Aziya zodi nizor dec tákito, Añárar maiyafuain endilla beforda noóito. Añárar maiyafuain endilla cúamir naforman noóito. Ó musolman maiyafua, zeçé zaiba zo, Allar hókum falon gorá foribó. Keén? Kemot zailé zo, Malaysia zailé zo, Australia zailé zo, Canada zailé zo, zeçé zaiba zo, Allar hókum mana foribó. Allah Kuranor mazé formadde, tuñí zibá biya goijjó, tuáñttú Allaré mainto mone hoódde óile zamair hédmot gorá foribó. فالصالحات قانتات حافظات للغيب. Nekkar maiyafua haré hoó za, ze maiyafuaye Allar hókum falon gorí, nizor zamair hókum manibó, maiyafua ibáre nekkar maiyafua hoó zaibó. Zamair hókum mana hondilla? Allar hókum mana, Allah ziín foroz goijjé iín adai goré, zamair hotá mane, ibáre hoóde nekkar maiyafua. Ei maiyafua ibáre nekkar maiyafua hoó za, ze maiyafuaye zamai zendilla fedor óibo goi, alem óilok, mastor óilok, zar kuwale zibá baitte, ibáre zodi kodor goródde óile íba óilde nekkar maiyafua. Allar foigambore bóle ek zagar mazé zadde eçé uggúa cúndor uggúa zomila maiyafua ar uggúa sisíkka hala morotfua lengóri boóri. Ó maaré, ibár tor ki ót? Hóde ibá óilde añár zamai. Tuáñr zamai ibáre tuñí kodor goró né? Keén kodor goró né mani? Añár zamai ibár zodi eskin hala óileyo, gar borir sairó dhakottú hala óileyo, añár zamair ontoror bútore eén ekkán dami cis asé, ze dami cis yián tamam asman edde zomine faldhat dile, añár zamair bútore dami cis asé de yiáne faldhat dile, yián bari óibo. Añár zamaire óite loi dami cis yiánore aññí bicí kodor gorí, añár zamaire aññí naformani nogorí. Subhánallah. Dami cis yián ki hoibar musolman báiyain ól? لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolima córif añár zamair dilor bútore íba asé, aññí yiánore dam didi. Allar foigambore formadde, tuáñra duní zon jonnoti, duní zon jonnotot zaiba. Alhamdulillah. Kiyá? Hóde tui maiyafua, e cúndoijja maiyafua óiba de, uggúa hala morotfua loi zibon gorí zettór mazé sobor gorór, sobor gorí thíkana jonnot. Alhamdulillah. Ó morotfua, tui kiyólla jonnotot zabi de hoibar né? Tui endilla uggúa hala morotfua, uggúa nekkar maiyafua biya goijjó de, yiánor zoriya banai Allah pake tuáñra miya bibi duní zonore Allah pake jonnotot dibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, aziya kemor mazé aiyóre nizor bibiyain de, bout bibiyain asé de, nizor zamair loi ek háfta, dui háfta, ek mac, dui mac bisana loi gúri táikke zamair loi no mater. Ó maiyafua, zamair loi no mati zodi bel uçí óite loi bel dhufe foijjonto Allar hañsé sóida fori táile, Kuran telawot goríle, awabin, ecrak, duhár nomaz foille, Allah pake bóle tuáñr ekkán ebadot kobul no goríbo. Ekkán ebadot kobul no goríbo maiyafua íbar. Toi maiyafuar ebadot kobul óite, ó maiyafua, tuáñr zamai tuáñr loi razi ówa foribó. A maiyafuain, zamai duk goitté goitté age accíl né biya gorot diya cúndor zamikká, roide furer, zore bizer, ya hala mikká ói giyé goi. Ibár ettór mazé duk goitté goitté zamaiye fúañdda hábaite hábaite ekkána gorí boille fán lager. Ela zamaire ar ador no gorér, zamair fúañijja zibá asé uá. E ibáre biya goríballá bout maiyafuain toiyar ói giyé goi. Ó maiyafua, óne zodi zamair naformani goródde óile, ónottún duniyait táite jahannamor toiyari gorá foribó. Mori gile mottón maiyafua ibá jahannamot zaibó. Allar foigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Ze maiyafuaye nizor camire razi gorí duniyaittú zai faribó, maiyafua ibá cúza jonnotot zaibó. Alhamdulillah, ek maiyafuattú loi fuain no basite no basite uggúa fua baiccé. Fua ibá hefzohánat di, hefzohánat di baade hoódde, fua ibáttu bóle eén bafe biyaram óiye de, kuliyubir mazé asé hotá yián. Ó Allah, fua ibá bóle mori zaitó sar. Allar hañsé manúic goródde, ó Allah, Añár fua ibá zodi háyate táke dé óile, 7 din foijjonto duniyaittú loi zaiyum bái. 7 din duniyait no táikkiyum añí. Fua dhoóñr ói giyói bái, Allah pake háyat daraz goijjé, hefzohánat diyé, 15-16 bosór óiye, lamba hotoré baiththá liyé iddi. Toi ar din bóle cópnot deké dé maiyafua gúm giyé dé, "E maiyafua, manúic fura goillé gor, tor fua mari félai maijjá, háilla dinor bútore." Ó maré fuaré mataiyé, tar hoddé, "Ó fut, endilla hotá añáttu bicí dhor lager." Hoóde ki? "Tui mori giyóli goi, tor yar age sóuwa tor bái mara giyé, bái boin mara giyé. Tui asódde Allar hañsé manúici goijjí dé. Tui zodi ziyada, tuiyó mori zaibar korib korib ói giyóli goi, biyaram yían óilo dé. Agor gúnottú zendilla biyaram endilla. Allar hañsé manúici goijjí dé, ó Allah, añár fua ibá zodi háyate tákile, 7 din foijjonto duniyair mazé no táikkam." Duniyait no tákile hoçé za foribó? Hoborot. Honó fanir bútore zai faribó na? No faribó. Allah keén faijjé? Mas duniyait uçíle mori zagói, manúic fanit golile mori zagói. Banai faijjé dé hon? Ó Allah, enken faijjé dé Allaye. Hodún manúic soçé, mosóit furaiya, uggúa manúic dhoilla nái dé. Banaiyé dé hon engorí? Allah. Maiyafua ibá, fua ekka buddí ola mikká, "Ama, thík asé. Duniyaittú zaga foredde óile toré tó koborot diya foribó." Essína uggúa zai bóle koborostánot zai, kobor uggúa kuijjé. Maaré dhúkai di, uottú berá ekkán zafai di, berá zafai di niyé aiccé fán. Ettór mazé añzir no óiye, maye dhorar. Ó Allah, maiyafuain ekké bicí dhora. Mura fara gilé no dhora ze. Zukuró, siná zukuró den dhora. Siná zuk hoidé, ere dhoóñr gúne siné dé ya. Gura gúne no siníbo, siná zuk hoilé. Toi goille mottor, maiyafua hañdedde, "Ó Allah, honó ziyatar obosta siban dibo ni? Siban dedde óile tó añár ek kulor añddi ek kulor bari zaiboi, ek kulor añddi ek kulor bari zaiboi, sóore bore mori zaiyum." Dhorar. Allah Robbul Izzote maiyafua zottót manúic fura goittó giyé, Allah bóle cítanore dhakottún diyan mein rudor moto bóle rasta gorí diyé, subhánallah. Saádde hoddúr bazar eddúr matár mazé, e rastar matár mazé ekkán cúndor ekkán angur bari za dekír. Áñçi áñçi giyé maiyafua ibá. Saádde angur barizar bútore diyan falong dekér. Falongor bútor, falongor uore uggúa maiyafua neçat. Ar uggúa maiyafua bóle boiçár mazé dekér, zaire maiyafua ibá manúic fura goittó giyé diba giyé, "Assalamu alaikum," e hoi salam goijjé. Ítara benizam mazé táki. Yá ki? Tuáñra duniyair mazé biyadofi goijjós goijjós, koboror mazé ká biyadofi goror? Salamor juab diya foré dé, hone faros? Hoóde iín duniyair mazé accíl dé, koboror mazé nái iín. Zedin ebadot asé, hoçé asé dé? Duniyait. Yar baade ar nái. Maiyafua hoódde, eçé salamor juab nái. Hoódde, iyót zai tíyai, saádde uggúa maiyafuaré, uggúa faigé bóle enggúri enggúri bicera. Falongor, falongor neçai. Ar uggúa maiyafuaré uggúa bogar dhíkka faik uggúa kút marer, bok bok kút marer. Ó ma? Maiyafua ibá fusár gorédde, "Ó maiyafua, toré eén cúndor gorí falongor neçai, toré eén gorí bicer ká?" Maiyafua ibá hoódde, "Añáre bicer de yíanor ekkán haron. Iín honó nomás foijjí dé, ruza dóijji dé, tahajjud telawot iín goijjí dé iínolla noó." Hoóde kiyólla? "Añáttu uggúa zamai asé duniyair mazé, ibá din thiya duk gorí tó. Mogorib ottór mazé añáre Sokina hoi dhak maille mottor moóntu zai. Añár zamai aibar age age gorom faní diyóre, añár zamaire nize baze gusólhánat buwá gorai, dholi dholi gorom faní di gusól gorá ditam. Añár zamaire gusól gorái di zettór mazé toila holloi fusí loitam. Zamai dua goittó de, 'Ó Allah, añár bibi añálla bóli duniyair mazé bicí hoctho gorér, koboror mazé añár bibir ekká cántir rakís.' Eén hoi añár zamaiye dua goittó." Yíanor zoriya faiyí de. Ó bou, tuáñttú ke tuáñre ke enggóri fúlor fáñgor neçe boga eggúa kún marer, kún marer din zodi duniyair mazé awas íba aitó, zedún foran laci asé beggún bóle nafang ói zaitó, eto tor mare kiskisani. Subhánallah. Maiyafua hoódde, "Ó bubu, ó maiyafua, manúic fura goittó de aiccó de maiyafua. Aññí óilam de, aññí bicí nomazi maiyafua, ruza de beggín gorítam. Kintu amol yían añáre azab gorédde kiyólla hoi faro né? Aññí hoóde zamair bicí naformani goittám. Zamair hoóde naformani gorítam, yíanor harone añár zamaiye maf gorí no de de, yíanor harone Allah pake añáre azab mazé raikké dé. Subhánallah. Ó musolman maiyafua, aññí eddúa zodi zibon bór nomaz fori faijjum, telawot gorí faijjum, nizor zamai zodi naraz óiye dé óile, maiyafua íba koboror mazé azabor mazé tákibo. Maiyafua íba hoódde, "Ó bóin, tui zettór mazé 7 din ói zaibói, añár zamai Baluhálir thút, eçe duan besi, nilami hoór. Zaiyóre hoibí dé añár zamair nam Ali Ahmod. Zaiyóre hoibí dé añár bábi hoçé mara giyé. Íbare ekká maf gorí do, aññí manúic fura goittó gelam dé maiyafua íba koborottú aiccí dé. Eçé deikkí dé onor bibiré Allah pake koboror mazé bicí azab gorér, one zodi maf gorí nodile kiyamot foijjonto azab rakíbo lói." Nauzubillah min zalik. En hoiyé mottor morotfua fúniyóre sukór faní eri di félaiyé, "Ó Allah, añáttu te bibiye naformani goijjé dé monot noforér." En goitté goitté Allar etonor mazé nomaz foriyóre Allar hañsé dua mager dé, "Ó Allah, añár bibir zedún kosúri asé beggín aññí ahál dile maf gorí di félailam." Alhamdulillah. En hoi zettór mazé maf gorí diyé, ó musolman báiyain ól, ó fordanocin maa boinain ól, zettór mazé maf gorí diyé, edin óite azab goittó ze faikká diyé, íba bóle ekebare kiyamot foijjontolla Allah pake loi félaiyé. Alhamdulillah. Tar foddin cópnor mazé deké dé maiyafua íbare zendilla faige hédmot gorér, hoóre gelman ókkole hédmot gorér, íbaré yó bóle hédmot gorédde dekér. Alhamdulillah. أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Ze maiyafua nizor zamaire hédmot goríbo, maiyafua íba moribar sáñte sáñte íba jonnotot zaibo. Alhamdulillah. Ó musolman maiyafua, one zodi zeto boro siyarmenor maiyafua óibo, alemor maiyafua óilou, gamir sábor maiyafua óilou goi, one zodi nizor zamaire zodi naraz goijjó dé óile, onottún jonnotor mazé za noforibó, onottún jahannamot za foribó. Zamaiye maf gorí dedde óile, toi maiyafua íba kobor azabottú basi faribó. Noóile ze maiyafua íba zamair naformani goríbo, mori giyóle yíantu kobor yíantu óite maiyafuare azab goríbo. Honó maiyafua zamair ejazot sára nizor bour barit zai, tahajjud, awabin, ecrak, duhar nomaz, Kuran Córif ek kumotot 100 kótom foijjé. Kintu zamaiye mana gorédde tor bour barit nozas. Zamair hotá nomani zodi zedin ebadot goríbo gorók, Allah Robbul Izzote bóle ekkán ebadot kobul nogoríbo. Yahá tok foros nomaz foijjonto kobul nogoríbo. Ó maiyafua, zamai hoó de íba hoto boro hoi faronné? Onottún nafala ruza tákite, só ruza, eéñte Rojob macor ruza, bibinno ruza tákite nizor zamaittún ejazot luwa foribó. Añí ruza tái faijjóm né? Zamaittú zodi osé dinor mazé tuáñlloi zorurot fura gorá foredde óile fura gorí fare fán, tuáñttún nafala ruza tákite zamair ejazot lagibo. Nafala nomaz foitte yó zamai dua di gorér, nafala nomazor niyot nobaindó. Age zamair dil kúci goríbolla zamai ziyán sar, yían diya foribó. Uggúa maiyafuaré bóle Allah Robbul Izzote jonnotor ala mokam dan goijjé dé uggúa maiyafua asé. Subhánallah. Hozorot Imam Ahmod rahmatullah alai íbaye lekédde kitabor mazé, Imam Ahmod rahmatullah alai cópnor mazé dekédde uggúa maiyafua bóle jonnotor mazé bicí uñca zagar mazé, ala mokamor mazé, kúci gorédde deikkí. Maiyafuattú cópnor maiddome fusár goré, "Ó maiyafua, hoto toré Allah pake eén dam ká barai diyé?" E maiyafua zati ól fúni loiyó, kemp 11-or maa bóinain ól. Maiyafua cópnor maiddome juab dedde, "Ó imam sáb uzur, ek dinna ratiya añár zamai ek zagattú duk gorí aiccé, aññí mottó neçi giyé goi, hána háiyore. Añáre hoódde, 'Futunir ma, ek goloc faní an.' E hoi faní ainte ainte zamai gúmot fori giyé goi. Zamaire bóle no dhake de, maiyafua hoódde, 'Ó Allah, añár zamaiye to dintiya duk goijjé. Ehón zodi añár zamair keñsa gúm báñgi félai dóile, añár zamair matá hóraf ói zaibo. Zetonot setonot etonot faní diyum.'" En hoói fanír gola loi cíca andú boóri. En bafe gúm giyé dé musolman bái bondú ókkol, ekebare muazzin sáfe azan di félaiye. Subhánallah. Óde bóle gola loi boóri. Uçí saádde. Ó ma, tui aijjó boóri dé, toi boói no táikkam né. Ónor zodi, ónor córil yían gúra zodi dini 3 thiya añárállai hamor mazé kurbani di farodde óile, ekkán rait uggúa fanír gola loi aññí kiyá kurbani di no faittám. En hoi maiyafua zettót mazé gola loi boi táikke, añár zamaiye bóle matár ottú nise asíl, hoódde, "Ó Allah, añár age zodi añár bibi mara gile, tui ekká jonnotor ala mokam dan goris." En hoi añár zamaiye dua goijjé, yíanor zoriya banai Allah pake jonnotor ala mokam añáre dan goijjé dé. Alhamdulillah. Ó musolmanor maiyafua, onottú zodi dami bointo mone hoódde óile, onottú zodi sóhi mujahed tulte mone hoódde óile, fottóm cúruf onottún Allar ebadot gorá foribó, sáte sáte nizor cámir hédmot gorá foribó. Endilla cámir etaat gorí maiyafuattún zedún morotfuain bair óibo, boro boro alem óibo, mujahed bonodde óile boro boro lidar mujahed bonibo. Endilla maiyafuaindor fuain zuddór moidanot gileyó Allah Robbul Izzote taráre zitaibo. Alhamdulillah. Ó musolman maiyafua, sairgán ham ze maiyafuattú fa zaibo, jonnotor mazé anctúan dorwaza asé, ziyán bái mone hoó yían bái zai faribó. Nomás foriya maiyafua, fañs okto. Bazo maiyafuainde nomás fori nozane. Át bari bazu ehón, bazu maiyafuainde to bout zagar mazé eén fúna giyé dé mosolla nái bóle. Te nomás fora nomás ki hoiye? Añára bura óile foijjonto. Bazu maiyafuain endilla ói giyé dé mosolla rakí taib goródde. Toi bazu maiyafuain asé dé endilla yá, uottú tikka zafai di, át bari bazu loiyóre nomás fore. Íin aññí fottí wazor mazé hoói. Nozane dé maiyafuainde ebadot goríle sóiyi gorí goró. Ze maiyafuattú átor bazu engori uçíyore surgirár uore tinbar subhánallah hoóde éton zodi honó maiyafuattún surgirár uore át uçí aigiyói, nomás noóibo maiyafua íbar. Yá biyár barit zaibolla, boro górot zaibolla, bibínno zagat zaibolla, bibínno zura hoor loi faijjé maiyafuainde. Nomás foribálla hoor zurai nofaré. Nomás foribálla aññí edde onor nomás zodi sóiyi óito mone hoódde óile, sáde zur hoor sílaiba. Bout alemor górot, bout amir sáfor górot dahá giyé dé, ze maiyafua, alemor maiyafua, háfezor maiyafua, amiror maiyafua, mastoror maiyafua, bout awam báiyaindor maiyafuaindor nomazor hoor alada sílaiye dé asé. Ó maiyafua, aññí edde onor zodi fañs okto nomás dheli foridde óile, jonnotor mazé bóle anctúan dorwaza asé, ziyán bái mone hoó, yían bái zai faribó. Alhamdulillah. إذا صلت خمسها وصامت شهرها. Ze maiyafuaye Romzanor mubarek macor fañs okto 30 ruza tákibo, maiyafua íba jonnotor anctúan dorwaza asé, ziyán bái mone hoó, yían bái zai faribó. Alhamdulillah. E musolman maiyafua, Allah Robbul Izzote maiyafuaindóre hondilla rahám goijjé soóya. Mac borator maiyafuaindóttu ruza dóra noforé. Mazé mazé 7 din, 5 din háiye faré dé, bútore bútore. Añára nofarí dé. Ruza tákite, tákite, ó Allah, lokasúm niyot bazi zaito saá gaza. Ar ruza zattór mazé 2600, 2700 óibo. Iín fúai zagói ya. Kintu maiyafuain mazé mazé hána háto. Keén iye hoó de Allaye hábat no añáráre. Tuáñra bicí háiyo yar age. Endilla de rahám goijjé maiyafuaindóre Allah pake. Ze maiyafua mazé mazé hé hé 30 ruza dóribo, 30or mazé zodi 20yó faiyé, ba giya faiyé, 2200, 2300 faiyé, ar gún gaire Romzanor mazé zai maiyafuattú dóri diya foribó. Lagatar dóri dilé faribó, ek din ruza dóijje, ar din mazé háiye, baade motta uggúa dóribo. Éilla éilla dóri dilé faribó. Zetúa goli giyé, etúa dóri dibó maiyafuainde. وأحصنت فرجها, córom zagare hefazot goríbo. Maiyafua íbar jonnotor anctúan dorwaza asé, ziyán bái mone hoó, yían bái zai faribó. Eén maiyafuain dahá giyé dé bout zagat. Ó bazi, hát zena, suk zena, hátor zena, beggínor zena hoó za. Bout maiyafuainde beforda solite solite, solte solte Facebook, YouTube or mazé bout maiyafuain ulanga bodon otoba cút findi, fen fori, gansa hossara, uidda muidda óiyore, bout maiyafuaindor sóbi sáflai goijjé de bicí maiyafuain asé. Hé maiyafua, zetodin foijjonto tor sóbi yián neçe neçe tákibo, Facebookot tákibo, zedún morotfuainde saibo, zedún maiyafuainde saibo, beggúnottún zenar goríbo, sogóre zena maiyafua íbat. Ar ze tulí diyé ítattú fuan bák, ódode, zedúne saibo, nizor cúamir etaat goríbo, maiyafua íbattún jonnotot zaite honó baza no táibo. Alhamdulillah. Ó maiyafua, tuáñrar dhikká maiyafuain, keén nekkar maiyafuain accíl soóya. Ek sáhabi bóle zuddót zar, maiyafua óure gólloi, íbar gólloi ekkán ódode. Kintu zamaire uore raké, íba nise táke, óure goiccé. Kiyá? Zamai hoóde 14 kucír fir bóle. 14 kucíttú ki gorá foré? Ítararé izzot somman gorá foré. Noóile guccú zagi, óri, nomatiyó tolloi, tor giya sañsarot gelam de, añáre eggúa salam uddain no de. Eé hoó guccú zaibo bóli, zamaire zattú fare tattú izzot somman gorá foré. Uore raikké. Zuddór elan ói mottor íba zargói. Bouwóre hoódde, mac beradorolla bazar gorí di, ikká lami bicác tor bouwór barit. Baf morile, maa morile, eçé no lamis. Eén nekkar maiyafua. Zuddót giyé goi. Baf bóle zuddót zai no toré, maiyafuar baf, eén baf ocúk óiye dé, ek motor tha marer. Báiyainde zai hoódde, "Ó bóin, baba mori zargói dé. Sokarator thaim aiccé dé, babare ekká saité aiccé na, mafzur saák aiccé na, aññí no zaiyum." Tor bodda mana goijjé no zaibólla. Yar fore zettót mazé, edduror mazé baf mara giyé. Ar fuainde zai hoódde, báiyainde zai hoódde, "Obú, baba mori giyé goi, ehón kofon dofon di félaibo né mora, mukkán óile saágai tui." Hoódde, "Aññí zaitam no. Tor bodda mana goijjé dé, ekká emmikká no lamito hoiyé." Bafottú boro zamai boro, zetodin bafor hátot tákibo, etin baf boro, etodin baf boro. Zettót mazé bafottún juda óiyore zamai neká kobul goríbo, edin óite zamai boro. Baf mori gile 3 din ocánti, zamai morile 4 mac 10 din foijjonto maiyafuattún ocánti zahér gorá foribo. Yá 4 din no, ó are, yá 4 mac no, 3-4 din ói no toré. Keén goijjóm? Aijjó to juan hal asé. Eé hoó bout dula báiyaindóre, bout sasa uagére. Mui hoóde ki? Hoóde maiyafua uggúa kobor ostat dekkí de enguri enguriya. Koboror bisedde meçi bóle fúai féledde biya goríbolla. Honó tui éilla goríbi né? Mare, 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 hotá hoódde háñrar nai. Há, eya hanzaba suní fagai félaiyum de ya. Biya goittam na, tuáñr namot mori zaiyum bedi. Eén bout maiyafuainde no hoó. Kuran Córif dóitte dóitte zere Ingilic buk ól enguri matár uore. Bout maiyafuainde no siné de uá. Song gorí biccác de de bóle. Maiyafuaye zettót mazé hoói toré ekká hoóde forikká goijjé mone mone hoóddin, dhaktor ókkol elómdar manúic bicí nai eré wala. Íbar bóle uggúa sáttor fua asé dé súa firai beraimma. Íbare hoódde, aññí aziya mor góror mazé mori zaiyum fán gorí dór faraiyum, ekkebar niyác bondó gorí félaiyum. Tui hotón mazé zai añár dhákot tui guzori guzori hañdibi. Góror mazé bát kadde cómoi íba nam uiththé fán dorot gorí fori ekebare mora. Zamai bóle, bou obáb hañder. Etor mazé súa fira beraimma fua íba góli hoódde, "Uzur, enkén sóore boro mori gila goi añáráre no hoói." Eé hoó bóle uzuror kualor mazé hát diyóre cágiri tuaibá zar zar hañder, hañde fán gorér. Hodún manúic asé dé hañde fán gorí zane, yó dóde. Enkén fareré, obinoi gorí. Hañder bicí zettót mazé hañder. Toi bou fusár gorédde, "Uzur, bou hoódde tor golar mazé to edin tabis ká? Kiyá súa fira beraimma ta Allar ducmonoré no dók biyaram yían." Yíanlla biyaram óile hoçé dhebalat forer né, hoçé forer né, fanít forer né, hoói no fare. Ítar tabis ítar loti loti bedún óiye yá. Ella lode uá, harátot gom goré hoói no fare, hoói lode. Hoóde, "Hotú tor golar mazé edún giya ká, tabis ká?" Hoóde, "Añáttu ekkán biyaram asé dé bazi. Aññí eré dhaktor no raki, zaite zaite India MBBS dhaktor eré gilam. Ekkán dabai dahái diyé bana, añár súa fira biyaram gom óibo dé bóle, ocúd dahái diyé dé, hon, ekkán dabai dahái diyé no fair honikka." Hoóde ki? Hoóde uggúa manúic ehón mori zai, gar um no zaite, matár kúliyóre, matárttu zodi olfo gorí mogos hábai dedde óile, añár biyaram yían gom ói zaibo bóle. Etonor mazé maiyafuaye hoódde, "E morotfua, tor uzuror matá kúliyóre ehón mogos hábai diyum, tor biyaram zodi gom ói zargói dé óile, añáre biya goríbi né hoó sai?" Hoódde yían, ó yían tó bicí kúcir hotá. Góror manúic górot aái dile keén óiye, bout ki hoó, góror thúni górot lagai do. Bari ói gile keén goríba mattá. Toi eén rottór mazé hoiyé, fúnit ibá ebbe dóro. Baçoil taloil aní bóle cúndor gorí, engori fusí diyé, tel diyé né, engori fusé. Boiyóre engori diyé baçoil. Ó baçoil hoilé añára zibá hólom banaitam, ar añtthua naholor istic kúnditam dóa, endilla. Ibá engori di bari mari bari cáñte cáñte hoódde, "Maiyafua, tui ki goródde re?" Maiyafuare hoódde, "E maiyafua, tui keén gorór? Aññí mosjide no, mori giyé fán goijjí de, aññí honó mosjide no, toré emtehán gorídde, tui no hoiyódde hansa basur fakai félabi buli. Aññí aijjó moriyóre gar um no za. Tui keén añár mogos kúliyóre ar zone hába felor? Tui niki añár ador mon?" Ó musolman bái bondú ól, eén eén maiyafuain ól asé dé, zamailloi cúnu mone goríbo, bout bar mikká zamairé félai obóido ham gorédde bout maiyafuain asé. Maiyafuain hodin eddúror gena. Etólla Allah formadde, tuáñrar kissú maiyafuain, kissú morotfuain, ín tuáñrar ducmon, saiyó dustó buli tháriba, taráttu basi táikko. E musolman maiyafua, zettót mazé maiyafua ibáre uoror thelattú emmikká nuaité hoiyé, nuaiyé, nekkar maiyafua. Baforé ekebare dohón di féla loi zargói, ó, aiccé no bóin, yá nosaibí no loi zargói di, hoódde nosaibí. Dohón tohón di félaiyé ekebare, ítara zuddóttu aigiyé. Aiyóre góror guccí thíya de, tui endilla haramzada manúic le, añár der fouware tui bafor mora muk saité no dodde, engori ekebare tottú giya gorá foré niki, hókum gorá foré na? Hoódde keén óiye dé? Añár zerfuaré hoiyédde bóle, bafor mora muk, maar mora muk nosaibólla, zerfuaye athok no hoódde zamai hatoijja maiyafua, abbe uoror thelattú no lame dé. Etonor mazé poigamboror hañsé ítara zettót mazé bicí toral diyé, bazabazi diyé, hotá yián loi Allar poigamboror hañsé Jibril alaihissalatu wassalam foóñiccé goi, "Ó Muhammod Arobi, ze sáhaba keram, ze sáhaba uggúa loi ruwa, onor sáñti bái uggúa loi, ór guccí loi hoijja diyé wa, tarare ekkán kúckhobori hoógoi. Ze maiyafuaye nizor mora bafor muk saito no za, yíanor zoriya aññí Allaye, maiyafua zibar, ze maiyafuaye bafor muk no sawa, e maiyafua íbar bafor kobor azabore no saá de yíanor zoriya, zamair hotá mani, bafor mora muk no saá de yíanor zoriya banai, aññí íbar bafor kobor azab maf gorí dilam." Alhamdulillah. Ó musolmanor maiyafua, kemon badair mone zeén mone hoó en goijjó. Nizor zamaire zodi hédmot goijjí de óile, aññí e donottún jonnotot zaite honó baza no táibo. Étolla bout maiyafuain asé dé, zamaye hoódde, age no buzí dé, yá tin zilla háçilam, cilla háçilam, nomás dua forir, córiyotor belai no solis, age maitto dé maiyafuain loi no matis, eén hoi mana goródde óile bout maiyafuain dé hoódde, tor háinne? Añáre sorkare deháidde, eén hoi ze maiyafua tui tai bebohár goríba, maiyafua íbattún hámaka jahannamor azabore buk gorá foribó. Ek din bóle Allar poigambore Hozorot Fatemare saitó giyé, e maiyafua cúndor gorí fúinno, waz kuttí loi aiccí. Sáhaba keram, Fatemare saitó giyé, añára zeén, añárar bóinain dóre, bafe zerfuare saitó no za, éilla. Saádde, zettót mazé saitó giyé, Hozorot Fatema rodiyallahu taala anháre dekí Allar poigambor bóle yíantu boiccé. Etonor mazé Hozorot Fatema rodiyallahu taala anhá fusár gorédde, "Ó abbajan, jonnotor mazé, jahannamor mazé hóde maiyafuain ól, hó kisimor maiyafuain jahannamot zaibo?" Allar poigambore formadde, eén zetót hoiyé, poigambore zar zar hañder, "Ó zi Fatema, aññí cóbe Meraj giyí dé eçé, cópno mazé dekílam dé, jahannam baraidde eçé bicí maiyafuain jahannam mazé azab gorédde dekílam. Foóila tobkat giyé dé eçé bóle, hodún maiyafuaindóre zúñça loi bañdí, jahannam mazé ulanga bodon, jahannam mazé azab gorédde dekílo." Poigambore. Óma, Ettór mazé foigambore formadde, "Ó zi Fatema, ín hon maiyafuain hoi faro né?" Allaye maiyafua zibá matár sul óite théngor nok foijjonto ín beggín zamair hók. Hár hók? Maiyafua biyá goijjó de tuñí íba, ín beggín tuáñr hók. Honó maiyafuaye zodi zamair ejazot sára alga furuce deké fán, endilla matá uiddá solibó, dhuwá uiddá solibó, endilla maiyafuare bóle gansa sára solibó, alga furuce dekíbo. Touba sára mori giyé dé óile endilla maiyafuattún, endilla maiyafuare jahannamor mazé sul loi thákiyóre jahannamor mazé azab goríbo. Nauzubillah min zalik. Dui lombor mazé ar dui lombor tokbar mazé hodún maiyafuain dekér. Ó hon maiyafuain, ziror mazé bóle engorí borki dhukai di, engorí jahannamor mazé sékedde dekér, foigambore formadde. Ya Rosulallah, ó abbajan, ún hon maiyafua? Ún óilde dui lombor tobkar maiyafua, ún ó maiyafua. Ó honnún hoi faro né? Ze maiyafuaye niki zamair loi tuitai bebohár goríbo, zamair muge muge matibo, ar zamair dilot duk fai fán hotá hoibo. Maiyafua íbare zodi maf gorí no de dé óile nizor zamai, maiyafua íbattún jahannamot za foribó, borki diyóre jahannamor mazé azab gorá foribó, íbare azab goríbo, azabor mustahek bonibó. Borki diyóre azab goríbo maiyafuare. E musolman maiyafua, aziya nizor cámiye kisimor duk gorí onolla buli hoctho mehénnot goródde. One zodi zamair zodi hédmot goródde óile, Allah pake zamair hédmot yían zoriya banai onore Allah pake jonnotor mazé dahél goríbo. Etolla Allah formadde, "Ya ayyuhalladhina amanu", ó imandar manúic ól. Allah formadde, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum." Ó imandar manúic ól, tuáñrar maiyafuaindor bútore kissú maiyafua, bibiyaindor bútore kissú bibiyain, kissú fuain suain, ín tuáñrar ducmon, saiyó dustó tháriba, taráttun basi táikko. Ín maiyafuain honnún? Zune endilla córiyotor belain soribo, zunor zoriya nizor zamaittún jahannamot za foribo, bouwor zoriya zamaittún jahannamot za foribo. Keén? Tin kisím maincólla jonnot haram de, ér bútore tin lombor mazé zai, "Waddayusul ladhi yuqirru fi ahlihil khubusa." Odoyus maincólla jonnot haram. Honnúa íba? Ze niki nizor zamai táki baade nizor bibire endilla suji hánat, dhaktar hánat, iskulor mazé sakori dibo. Ar maiyafua zamai zodi yíanore bordac goijjé dé óile, sobor goijjé dé óile, maiyafua íbar zoriya Allah Robbul Izzote manúic íbare, Allar foigambore formadde íba óilde doyus, íballa jonnot haram. Añí e doulottú zodi jonnotot zaito mone hoódde óile musolman bái bondú ól, Allar hókum Rosulor torika mutabek sola foribó. Ek lombor mazé balair hókum, buraittú rukka gora foribó, en uggwá jomat bana foribó. Dui lombor mazé nizor dec zodi azad goitto mone hoódde óile, añí e doulottún zuddor mazé nela foribó, kafer ókkol loi mukabela gora foribó. E musolman báiyain ól, nizor maa boinaindor forda solito mone hoódde óile, añí e doulottún nizor maa boinaindore fordar sáte soli fare fán, nizor decore azad gorí dówa, keéngorí azad óde, yíanor mehénnot gora foribó. Alem, háfez, moloi, mastor, awam bái beggún mili, tobligir sáñti beggún miliyóre, añí e doulottún zuddot za foribó. Hoto bura manúic zuddot zai fare niki? Keén fare niki? Bura manúic loi zeto tobkar manúic óibo goi, onottú zodi takot táke dé óile, endilla ki no hoó, zuddot zaiyóre faní añçái di faribá, bout maincóre dabai ocud endilla gorí faribá. Endilla takot tákileyó onottú zuddot zodi endilla arzu táke dé óile, oneyó zuddor mazé zai faribá. Allar foigambore formadde, hono manúic zodi jihador tomanna sára duniyaittú mara zaibo, íba munafikir ongco loi mara zaibo. Ze manúic Allar hañsé sual gorér, "Ó Allah, aññí zodi zuddór zodi eén ekkán mouka faitam, Allar rastat zai hámaka zuddó gorítam. Ó Allah, tuñí añáre bisánar mazé no mari, tuáñr rastar mazé cóhid gorá." Eén hoói ze honó maiya morotfuaye arzu tamanna goríbo, ze honó morotfuaye arzu goríbo, Allar poigambore formadde, "وإن مات على فراشه." Manúic íba zodi ar nizor bisánar mazé mori zargói dóileyo, manúic íbare bóle cóhidor hátar mazé tulibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, duanor cíc sári do, endilla ki no hoó, bibinno gan bazna sári diyóre, añára zedún hoiccá fuain juwan fuain ól así, aññí eddúne añárar mujahidin báiyaindóre sáñt diyóre, Arkanor zominore azad goríbolla aññí eddúnottún mehénnot gorá foribó, noóile honódin azad noóibo. Honódin azad óito no. Añára kiyamot foijjonto, moót foijjonto eçé táki dóile, ekkorá zominor malik boni no faijjúm honódin. Hoóde folana decót loibó, dosana decót loibó, honíkka loi dito no, honíkka loi no dibó. Dinottún dine zomana nazuk ói zargói. Yára Bormáttu aiccí de zuún 6 bosór, 5 bosór aiccí, beggún juwan óiye. Age zuún 70 bosór, 80 bosór, 50 bosór accíl, beggún mori zargói. Íba salani íba mori zai bade areggúa zodi mori zargói dile, Arkanor zominor muhábbot fuain ínottú no táibo. Kiyólla gura hala aiccé de tálla. Así de cómoi yíanor mazé zodi aññí eddúne, así de Arkanor zominor muhábbot asé de manúic óne, zodi mehénnot gorí dóile, incáallah summa incáallah, Allah Robbul Izzote añárar Arkanor zominore Allah pak añárar hátor mazé aní dibo. Allah fare né? Becók Allah fare. Yusuf alaihissalamor Yakub alaihissalam hainte, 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 hainte. Bái, ainde sailé fatkor mazé félai di mari félaibolla. Allah pake gúrai loi zai. Yusuf alaihissalatu wassalamore ziyólor kodi banail, kintu gúrai loi zai. Allah Robbul Izzote Misiror baccá bái, subhánallah. Aññí eddúnore kafer, zedún duniyar mazé kafer asé, musolmanore zodi duniyaittú fúrai félaito saá dóile, Allah zodi razi táke dóile, honíkka fúrai no faribó. Óito fare Allah pake añárar amolor zoriya banai, añárar amol zodi thík dóile, Allah tabaraka wa taala kiyamottu gúrai loi zai, Arkanor zominor malik banaibo, subhánallah. Allah faran zane? Allah pak tabaraka wa taala añára onora beggúnore, nizor maa boinainore, nizor fuaindóre, córiyotor bútore endilla fañs okto nomaz fore endilla, nizor fuaindóre balair hókum buraittú ruká gorí faribálla Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore toufik enayet gorouk. Ar zedún añárar juwan bái enókkol así, beggúnore Arkanor zominor mazé zai kafer ókkol loi mukabela gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah nize bade Kuranor mazé formadde, sóhi imandar, háñti imandar, sócca imandar, jonnotiwala imandar, jonnotor meheman, ó manúic, zibá iman aní bade, Allar uore iman aní, nizor male jane Allar rastar mazé zuddó goríbo, manúic íba háñti musolman bonibo, Allar rastar mazé zuddó goitto gile hákiki cóhid bonibo, subhánallah. Allah pak tabaraka wa taala añára onora beggúnore endilla za hotá hoilam, hoiyaré hoiya no banai.